Salut tout le monde! On se retrouve pour une nouvelle vidéo. Donc aujourd'hui on va faire un haul et à la fin on va faire un tuto slime. Donc là on est avec Eve, donc c'est parti! Donc le premier achat c'est un petit sac. Voilà, moi c'est Time Kawaii un peu celui-là parce que je trouve que ça fait un peu celui-là. Et moi c'est un peu neutre. Donc le prix c'est 25 centimes chez Action. Le prochain article c'est un washi tape. Voilà, bah il y a plein de petits les couleurs et tout. Il y en a 4. Et ça coûte vraiment pas cher. Donc toujours chez Action, on a acheté 3 cols. Donc elle en a acheté un, j'en ai acheté 2. Donc un bleu, un rouge et un autre rouge. Donc le prix c'est 25 centimes et c'est pour faire du slime. Alors c'est une sucette cette fois. Méga. Une méga sucette. Là, c'est comme c'est marqué, c'est méga lollipop. Ouais, c'est en anglais mais c'est méga sucette en fait. Et dedans il y a 4 petits trucs. Et c'est pas encore ce que c'est. Mais on va découvrir ça ensemble à la fin de la vidéo. Le prix c'est 1,79 €, donc c'est vraiment pas cher. Donc le dernier article c'est de la lessive extra pour faire de la slime. Donc le prix c'est 2,46 € et donc je l'ai acheté aussi chez Action. C'est parti pour le tuto slime. Pour commencer, il vous faut de la colle, de la lessive extra et un pot et une cuillère. Pour commencer, mettez de la colle liquide dans le pot. Ensuite, ajoutez petit à petit de la lessive. Puis mélangez en ajoutant de la lessive. Continuez en malaxant avec les mains. Et voilà, la slime est prête. J'espère que la vidéo vous a plu. N'hésitez pas à lâcher un gros pouce bleu, à vous abonner et bye bye. Bye bye. Bisous. Attends, je te fais ça quand même. Tu filmes encore? Quand